13. yüzyılın sonlarında Mısır'da yaşayan Muhammed Busiri isimli bir şair, bir peygamber aşıkı bir kaside yazmış ve bu kaside 160 beyit, 10 bölümden oluşuyor, 160 beyit. Sonraki nesiller bu kasideyi çok sevmişler. Hemen her dile çevrilmiş. Sadece İslam milletlerinin konuştuğu dillere değil, Latince'ye çevrilmiş, Rumca'ya, Grekçe'ye çevrilmiş, İngilizce, Fransızca, Almanca, İtalyanca, İspanyolca, yani hemen her dile, Rusça'ya, Uzak Doğu dillerine çevrilmiş. Bizim dedelerimiz de Allah hepsine rahmet eylesin, 14. yüzyıldan itibaren bu kasideyi Türkçe'ye çevirmişler. Çok şairler çevirmiş. Buna tahmisler yazmışlar, testisler, tesbihler, taşirler, nazireler yazmışlar. Neden bu kadar? Çünkü adeta bir manzum siyer gibi. Fevkalade güzel. Bendeniz de onu Kaside-i Bürde'yi Türkçe söyleyiş diye Türkçe'ye manzum olarak, şiir olarak çevirdim. Şimdi bu kasidenin meşhur olmasının bir nedeni de Kaside-i Bürde diye adı anılır. Bürde hırka demek. Hırka. Bu kasideyi yazan şair Muhammed Busiri hayatının belli bir döneminde felç oluyor. Haftalarca, aylarca yatıyor, mefluç. Bir gece Cenab-ı Hakk'a yalvarıyor, gözyaşları döküyor, şifa talep ediyor. Niyazda bulunuyor, o gece rüyasında Efendimiz'i görüyor. Rüya hadisesi bu. Efendimiz diyor ki, Busiri, bana yazdığın şu kasideyi okur musun diyor. Ya Resulallah, ben sana hayatım boyunca kasideler yazdım. Yüzlerce kaside yazdım. Hangisini emredersiniz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri bu kasidenin ilk beytini okuyor. Emin tezekkürü ciranin bidi selemi mezeşte dem'an cera min mukletin bidemi diye. İşte bunu diyor. Şair de kasidesini okumaya başlıyor. Efendimiz böyle iki yana salına salına dinliyor. Çok hoşlanıyor. Kaside tamamlandıktan sonra 160 beyit. Efendimiz hırkasını çıkarıyor. O feşli yatan şairin üzerine örtüyor ve mübarek eliyle sıvazlıyor. Bu bir rüya olayı. Görmüş olduğu bu mutlu rüyanın heyecanıyla şair birdenbire uyanıyor. Hayatı boyunca hakkında kasideler, naatler yazdığı sevgililer sevgilisi peygamberinin iltifatına mazhar olmuş. Ne kadar büyük bahtiyarlık, ne yapacağını şaşırmış. Sevinç gözyaşları döküyor, peygamber iltifat etmiş. Hırkasını üzerine atmış. Biraz sonra kendini şöyle yokluyor, bakıyor, Allah Allah. Felçten eser kalmamış. Bir ilahi şok, felçten eser kalmamış. Şükür secdelerine kapanıyor, gözyaşları döküyor. Sevinç gözyaşlarıyla ne yapacağını şaşırmış. Bakıyor sabah namazı yakın. Diyor ki aylardan beri mescide gidemedim. Hazırlanayım da bir sabah namazına gideyim. Hazırlanıyor, sabah namazına çıkıyor. Mescide giderken bir Müslümanla karşılaşıyor, selamlaşıyorlar. Diyor ki Busiri, Peygamber Efendimiz için yazdığın şu kasideyi bana verir misin? Hangi kasideyi istersiniz diyor. Ben Efendimiz'e çok kasideler yazdım. Canım bu gece rüyam, bu gece Hazreti Peygamber'in huzurunda okuyordun ya diyor. Peygamber Efendimiz de salına salına dinliyordu ya diyor. O kasideyi. Böylece kaside o günden itibaren Kaside-i Bürde, hırka kasidesi diye anılıyor.